Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke lemai tu. Endang munyi ku aku ngelama tu saja agi. Bisi maya bisi peluang aku tetap ngenatai kediri becherita merindang kita ngambi ke bisi dinga nyadi nitih semaya ke ka udah disebut aku kemari meh aku ka becherita ke kitai ba panggau pengingat tu tang mayuh enda utai ke ngemai enda entu ka nyadi. Jako penyungai nyadi terang dedinga agi ka raguk-raguk mimit laban isi ke enda entu nyamai. Nyadi pia mega pagi tadi nyau bejalai ga ke bukai bisi pejalai ke enda tau enda degaga nyadi tu tak baru pulai ngambi anak pulai sekula. Haa nyadi ngena peluang tu mah aku becherita ke kita. Ngambi ke bisi dinga kita lemai tu. Nyadi nyu enda ulih baka ke ngelama tu ngenatai kedua iti cherita ba Dian Linang tang arap ke ulih merindang kita ngena siti cherita dia legi. Aku nguji enti tu tumu abis. Au laban diatu nyu 5:30 aku ke berengkah becherita tu. Nyadi arap ke tu ulih pansut. Dalam pukul 6:30 lagi. Nyadi peninga ngambi kitai enda entu balat enda masau peluang iya ke dikena aku becherita au aku terus ka nampung ke kita cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 31. Nah panjai cherita tu. Nyadi tusun ke 30. Cherita tu deleka ka aku naka. Aki kita Gidam tu suba iya ke ngabas ini kita Jelawai ke meligai nya sadau. Sadau ko kitai ke diatu. Au meli kira baka meligai laban nya ke endur ke tinggi. Nyadi mujur randau seduai din kenu ko cherita pengudah. Gidam ke madah kediri. Nah. Nyadi nyu nadai mayuh jako tudah Jelawai tadi kenu ko. Tak ngai badu meh iya ke beberap ba tudah Gidam nya. Nih Gidam. Pia deh ko Jelawai. Nama dek tak bangat. Nunik kami orang indu. Uji ta hari tadi dek madah diri enda udah lama tua gali berimbai. Pia deh ko Jelawai bejako enggau Gidam. Gidam ketawa aja ninga iya nyebut utai ke munyi nya. Nya kapa enda pengawa seduai dia malam nya laban ke nyudah nemu udah bekelala enggau pangan diri kenu ko cherita amat. Tak bepantuk meh seduai baka manuk ke berasuk taji. Tak beberap seduai kenu ko cherita baka kara ke bebelit kaki. Baka nya meh gaya seduai semalam-malam kenu ko pia seduai berandau. Pia seduai mayuh agi utai dikenang. Kenu ko utai dikenang lebuh maya ke berandau utai ke gaga utai ke kerja enda lah sebut kitai magang kita lebih agi nemu pama iya nyu baru udah bebungai pengerindu pe nya udah nyadi lango laban nya udah temu sigi nya orang ke digiga ukai bebungai aja kita nemu pama udah nyadi lango nyu ka nyadi buah ne pia iya uhh nemu agi kita duduk dia pelaba aku anang bisi chubit ah kita ke ninga. Dia nalah kita chubit danu ibu ngimbai kita sepiak nya lagi. Ya. Nyo nama deh nyo pengujung randau seduai. Amat tak nyo ka sampai pagi dua iko tu berandau kena entu tinduk deh. Nadai tinduk enda mejam ke bulu mata. Enda berasai baru betemu pia agi semalam tau kedua malam enda tinduk agi ulih. Em. Nyadi maya nya. Jelawai lalu bejako enggau Gidam. Neh wai, ambai ketuju bangkai. Laki ke tuju ati. Ka pa ku enda madah ke dek laban utai tu endang ka nyadi pegila. Pia deh ko Jelawai ndai sebut dia meh wai nama utai nya. Pia deh ko Gidam nanya tudah Jelawai. Enda deh apai aku pegila ka ngaga pekit. Ka ngaga pekit sapa orang ke tarit ke perau pengayau iya nya ngemai nya kai. Nya ke dasuh iya jadi enggau aku. Nyadi pemutus ati apai aku nya enda ulih sakal orang. Pia deh ko Jelau ai bejako enggau Gidam kenu ko. Oh pia iya. Pia deh ko Gidam. Au manah meh nya. Enti tak nadai nasib begulai pama ga enda ga puni udah buya begulai ngudi malam tu. Pia deh ko Gidam engka bisi kita semenua tu tauka orang bukai ketegal agi kulit narit nya aku enda ga ngumbai diri ulih tang. Ka enggau orang nguji ngayung mua malu meh tu nemu ku utai nya. Sigi enda entu ulih meh dek kereja aku laban ngasai kediri empu tang ka ku enda nguji. Enggai ku mai dek enda bebendar ga laban ku udah datai begulai enggau dek ditu. Enggai kumbai dek semina nundi aja. Tang enti utai nya enda alah aku pegila. Nadai ku enggau kira naka tu meh pengawa tua utai ke udah dikereja tua badu ngingat ke iya. Pia deh ko Gidam bejaku enggau Jelawai dia. Kenu ko cherita. Nyadi Jelawai laban ninga jaku Gidam ke munyi nya, iya lalu ngeramak ah. Ngeramak tudah Gidam. Uhh. Kenu ko. Nyadi ba ati Jelawai dia, ka dia alah, ka enda. Enda aku bulih ka apai aku. Aku udah begulai ngundi. Enda aku ka ngelebu. Pia deh ko. Jelawai bejaku dalam ati iya, tai iya enda mansut ke nya. Ngagai Gidam, pama orang indu tu. Nyo. Nyo nama deh kenu ko cherita. Nyadi ninga Jelawai ke madah sapa orang ulih narit perau pengayau ari baruh rumah kai kin. Nya ke dasuh jadi enggau Jelawai. Pia deh ku iya madah Gidam. Tang iya enda nyebut nya da baruh rumah. Iya nyebut perau pengayau nya aja. Nyadi Gidam lalu nanya, Bah, dini enu perau pengayau kenu ku dek nya diatu deh Jelawai? Pia deh ku Gidam ga nanya iya. Din da baruh rumah din. Pia deh ko Jelawai au pia. Arap ke ulih kereja bala ke datai meh nya. Enti sema aku enda tulih ke nya. Bisi orang bukai ga angkat nakai nasib jadi enggau dek ga nya. Pia deh ko Ngidam nyambung jako baru nunik tudah Jelawai. Nyadi ukai nya aja iya wai. Pia ga ku Jelawai. Nyadi siti da nya ba lubok ari ili pendai pemandi kami nya dalam lubok nya mayuh bendar labi ke besai dia. Nyadi apai aku bisi ga jako sapa teselam ke labi lalu ngangkat ke nya ke atas kitu. Nya meh. Orang ke jadi enggau aku ga nyadi dua iti pekit nya ka dikereja mesti ka ulih ga kereja orang siko nya. Pia deh ko Jelawai bejako baru. Nyadi Gidam lalu ketawa ninga utai ke sebut Jelawai nya tadi. Ti nama utai ketawa ke dek duai enda nundi aku. Pia deh ko Jelawai jako. Amat aku nya. Ukai tak betundi apai aku ke nyebut utai munyi nya. Pia deh ko. Jelawai ga bejako enggau Gidam madah amat dia. Nyadi Gidam ke ketawa, enda Gidam nya ngumbai iya nundi. Tang Gidam nemu utai nya ulih kereja Gidam magang deh. Au nya Gidam ketawa kenu ko. Nyo nama deh maya nya seduai iya dia kenu ko cherita laban ke nyau angka udah kelalu lama berandau begulai kenu ko cherita nyau enda berasai seduai nyu sama bela ngantuk neh enti nitih ke nadai ngasuh tinduk nya bisi utai ngasuh tinduk nya kenu ko dia meh seduai lalu lalu bela pejam. Mata tadi. Nyadi maya nya kenu ko cherita laban ke angka udah bendar kini seduai nya ke bebuti betundi semalam nya ke ke bekeramak begaru pangan diri nyau enda berasai ari pan nyau tawas. Dia Gidam lalu masuk ke karung iya baru. Nyadi pansut meh Gidam ari nya. Tak empai entu bangat lama Gidam ke udah mansut kediri ari peninduk Jelawai. Dinga apai Jelawai kenu ko cherita Lapuk deh. Lapuk nama apai Jelawai tu suba lalu nesau semua lelaki sida serumah enggau semua bala orang ke datai bisi bejalai mansa ngagai rumah sida kia kenu ko tekangau ke nurun ke tanah magang-magang. Nyo nama deh laban orang endang sigi udah nemu utai ke disemaya ke apai Jelawai nurun murah nurun ke tanah ka meda utai ke asuh. Apai Jelawai nya gaga. Kenu ko. Nyadi laban ke endang beruman magang bala sida ke ba rumah nya enggau temuai ke bisi datai dia ninga lapuk nya ke ngangau orang lalu bela belanda nurun ngagai tengah laman. Kenu ko nya. Nyadi datai. Orang ba tengah laman dia. Bala sida serumah nemu meh utai ke ka disebut Apai Jelawai. Tang kati ku temuai iya ke datai deh. Nyadi Apai Jelawai enda jugau iya perlu ngelaluka penatai sida ngagai tengah laman kia. Nyadi meri selamat pagi ngagai semua bujang berani, raja-raja berani. Kitai serumah tu iya ke endang sigi udah ditemu kitai ngelama tu lalu pia mega ngagai bala temuai ke bisi datai ngagai rumah kitai kitu baka ke sekali tu. Nyadi aku ke ngangau kita nurun ke tengah laman kitu bisi enda utai ka dipadah dipelaba ka aku orang bujang ke ba rumah kami tu udah nemu. Utai ke ka disebut aku. Tang bala kita ke bisi datai ari bukai betul bisi niki ngagai rumah kami maya tu. Nyadi enggai ga aku enda terus terang angka kita bisi ati ka enggau nguji kediri ngereja utai ke disebut aku tu. Pia deh ko Apai Jelawai. Nyo nama deh tudah. Gidam laban ke tuai ngaga diri singit pending iya ninga utai ke disebut Apai Jelawai nya tadi. Nyadi beketo-keto igat ngagai bala kita ke bisi ditu sehari tu endang nitihka utai ke udah disemayaka aku. Aku ka meda sapa. Bujang berani iya ke ulih narit perau pengayau aku baru rumah nya ngemai nya nurun kai kin. Siko aja. Nyadi nya meh orang ke ka dipilih aku nyadi ke menantu jadi enggau anak aku ke nama Jelawai. Nyah nyin nyin Jelawai peda. Enda patut kita ke bujang nya enda neritik riul meda. Endo Jelawai nya pia deh ko. Lapuk nya bejaku enggau bala orang ke dia kenu ko cherita nya. Nyadi sida ke ba rumah nya taja pan. Endang sigi serumah enggau sida Jelawai merening orang ngagai Jelawai laban Jelawai tu amat bajik. Pamai iya pansut sigi nadai ke bukai mata ka benung nama utai dipegai ngagai iya kia mata. Kenu ko aa nya kebuah nyu bela malik magang orang ninga lapuk nya tak nunjuk ke anak iya Jelawai nya tadi ke upah orang ke menang. Nyadi udah sida ke beperening ke nya nyu gidan ati orang ke laki. Orang ke temuai ke bisi datai kia baka nya nyu gidan meda pemajik tudah Jelawai. Nyadi ukai siti nya aja iya igat. Utai ke ka da gaga aku pekit ke ka dadu ka aku tu. Pia deh ko Lapok baru bejako. Nyadi sida iya nganti, enda ga sida iya nanya. Kenu ko cherita, enda nanya nama pekit nya lama sida iya nganti Apai Jelawai ke nyebut nama pekit ke ka dibantai ke iya ke siti da. Nyadi meda orang bukai te nadai nanya. Dia meh orang tuai siko. Kenu ko cherita lalu nanya nyadi pekit kedua nya nama nya deh unggal pia deh ko Gidan nanya apai Jelawai tadi. Heeh pia deh ko orang bukai ke dia gamang ke baka nya pendiau ke nyau tuai. Tang enda ibuh nanya ke pekit orang nemu pedi nya enda mende nya ulih enggau. Tang lila aja neh teduduk nanam diri. Pia deh ko orang bukai ke datai kia. Meda tudah iya ke tuai meh pendiau enggai enda nanya nama pekit ke ka degaga orang. Nyadi iya baka kena ninga kenu ko cherita nyau majak ke. Bejalai nyemak kediri ngagai Apai Jelawai ngagai Lapo. Iya nanya ke nya tadi. Amat ngumba orang tuai nya. Kitai ke nyengala kering regas tu enda tak baka iya nya. Enggai enda nemu utai ke disebut orang. Pia deh ko. Sida iya ke bukai dia nya meda tudah gidan nya tak majak diri enggai enda nemu utai ke ka dipekit ke orang. Kenu ko nya. Nyadi bujang berani orang ke baru berangkat bujang empai nyadi bujang berani ke baru berangkat bujang lalu berebut mansang ngagai perau pengayau. Apai Jelawai ke ba baruh rumah dia. Kenu ko, pia mega bujang-bujang ari rumah bukai iya ke bisi ngenatai kediri kia, bela mansang kia magang-magang. Nyadi perau pengayau Apai Jelawai nya besai sereta panjai. Ngelama tu enti sida iya ngayau mindah ngena nya nyu sampal diri serumah narit nya. Apai Jelawai kenu ku cherita taja pan iya ngaga pekit nya iya ka pepedih ngangkat ke enda ai ulih narit nya kediri deh tang iya enggai enda ngiga menantu ke lebih ari iya ngambi ke nya ulih nyaga Jelawai. Baka nya ko runding Apai Jelawai tu tadi kenu ko nya nyadi orang pan lalu mansang. Ngagai perau pengayau ke baru rumah kia. Nyo nama deh tau berebut sida iya. Kenu ko bela ka megai giak perau nya. Nya enda ibuh deh perebut ke nya iga. Pia deh ko Apai Jelawai. Tak siko-siko bisi ampit magang kita legi enti kita nya ukai nyengala orang ke patut. Raja berani ketegal ukai orang ke ditulung antu enda nya ibuh dep perebut kita enda nginsit perau nya anang irau kita ke bujang-bujang nya. Pia deh ko Apai Jelawai. Nya uji ngelak ke sida ke nyi ngala bisi dipeda besai agi rangkal nya dulu. Pia deh ko Apai Jelawai enggai masau peluang ngasuh nembiak nya. Nyadi tak mansang orang ke ngasai kediri ulih kenu ko cherita tetangkap sida ba tangkil. Tak bekuda amat sida iya. Haa ka narit perau nya kai. Anang ga perau ka nginsit begusak mimit enda ditarit sida. Bendar meh pelut leka mata kenu ko cherita amat baka ka pansut. Enda meh perau nya nginsit nya ga sigi ukai utai ditarit siko. Nya meh munyi ko tu maya sida ke ngayau ngena nya sampai sida serumah narit nya. Ngaga nya suba baka nya meh nya. Tang laban nya ke dempu apai Jelawai ngibun perau nya. Aa nya kebuah nya kira kumbai perau iya, perau pengayau iya. Nya nama ne mansang siko nguji narit enda ga ulih, mansang siko narit enda ga ulih. Kenu ko cherita. Nyadi nya udah mih. Kenu ko cherita, bela ampit magang, orang ke baru berangkat bujang tau kena sigi udah dikumbai Raja Berani menua nya. Bala-bala ke kala enggau ngayau semak nya udah nguji magang. Tang perau nya lalu enda nginsit. Nyadi tak enda mukai-mukai udah meh orang dia nguji magang-magang utai nya lalu enda ulih. Apai tuai ke tadi nadai dipeda sida iya ke lisa-lisa nanya utai nya tadi. Kenu ko nyadi tusah ati Apai Jelawai. Nadai meh laki menua kitai tu nadai patut nangkup anak aku nama Jelawai nya. Pia deh ko. Lapok lapuk bejako enggau sida dia. Nyadi sida ngenung magang. Lebuh maya sida ngenung dia sida iya meda siko ular tang rayap nuju perau nya tadi. Nyadi datai ular nya ba perau dia meh ular nya lalu malik. Nyadi kitai mensia. Kenu ko cherita nya, tak malik ular nya tadi nyadi mensia tak naka pengering orang depeda sida nyau beterangap sida iya. Kenu ko berati ke orang nya tadi. Nya nama deh orang nya. Lalu megai perau nya lalu dikepit iya enggau jari sepiak. Perau nya tadi kenu ko nya baka kitai ngepit utai kena main lalu ditarit ukai ditarit kepit bai bejalai kai kin. Perau nya peda nadai bejaku siko sida iya meda utai ke dikereja orang laki nya. Sida penadai meh berani ngelaban orang laki nya. Chukup kering sereta tegal, pengering ukai semina dipeda ba gamal ba mua ba pendiau. Endang dipeda pengering ngatung perau ngepit perau nya. Kenu ko nya, sapa berani deh. Nyadi udah perau nya danjung laki nya ngagai ai sungai sida ai dia. Dia, Apai Jelawai lalu bejaku baru, Nyadi kitai bala mayuh, bala banyak iya ke bisi datai ditu pagi tu bela udah meda magang utai ke nyadi baka orang ke menang pekit keterubah udah ditemu kitai. Enti kita meda nyin, laki siku nyin iya ke duduk ba batang ba bandir tebelian nyin. Au nya meh orang ke menang pekit keterubah. Tang taja pia aku bisi siti da pekit ka asuh aku kereja kita nitih ke utai ke udah disemaya aku enggau kita ngelama tu. Pia deh ko. Apai Jelawai bejaku enggau sida dia. Nyadi orang laki iya ke menang perau nya uhh menang pekit keterubah nya tadi kenu ko cherita nyandih ba Batang Tebelian lalu ngulung ruko apung nginsap iya dia kenu ko nya ruko apung ruko gentok. Degulung iya dia. Agi nginsap. Kenu ko nya. Tang malik sida iya asuh orang laki nya tadi. Kenu ko cherita dia sida iya bela betelai magang laban ke enda kala meda orang laki ke baka nya. Nyadi ukai tak semina orang indu aja ke merening ngagai gidam ke nyandih ba Batang Tebelian nya tadi. Orang tuai, orang biak, temuai ke datai dia pia mega sida serumah dia ke bukai kenu ko alit ndai ati. Siti utai ke ngerinduka ati sida iya ba orang laki nya, gamal orang laki nya sigat. Pendiau sereta kering dipeda ukai pendiau aja udah dipeda ngepit perau nya kai te endang amat kering enggau tubuh-tubuh enggau iya iya empu. Tang enda nemu ari ni asal sapa orang laki nya dini menua iya. Laban ke engka orang ke ba menua kitai tu nadai gamal baka nya. Nadai dipeda ngering nya iya ke udah enggau begulai ngelama tu. Nyadi iya nya enda dikelala. Tang orang nya chukup kering. Dipelabaka sigi iya nya meh ke ngempu jelawai nya legi pia ku sida iya dia. Kenu ko nyadi betul maya nya apai jelawai lalu bejaku baru enggau sida iya dia. Nyadi kita udah besedia magang. Enti kita udah besedia sekali tu, aku ka ngasuh kita ngereja pekit kedua. Pia deh ko Apai Jelawai. Nyadi sekali tu enti sema bisi orang bukai menang ba pekit kedua, nyadi bisi pekit ketiga ka digaga aku. Tang enti nadai orang bukai menang ba Pekit kedua tu tauka Igat ke nyandih ba Batang Tebelian nya menang baru nadai dipilih agi, nadai digaga ke pekit agi. Endang sigi iya meh jadi enggau anak aku Jelawai. Pia deh ko Apai Jelawai nya tadi. Nyadi pekit kedua tu baka tu, perening kita ngagai lubok ari ili pemandi kitai nya. Dia. Endang ditemu kitai mayuh lelabi ke besai. Nyadi aku tu ka sapa kita ke ulih nyelam lalu ngemai aki ini lelabi ke dia pulai ke atas kitu, ke pantai kitu. Ah nya meh iya ke nyadi ke pemenang tau jadi enggau anak aku Jelawai. Pia deh ko Lapuk bejako baru. Kenu ko nyadi ke engka sida ke bisi datai dia bela beperening magang-magang kenu ko cherita laban lubok ke ditunjuk ke nya endang lubok dalam ukai ta berapa depa nadai da peda. Utai kala mai kin nya petang empa penalam lubok nya. Nyadi ba lubok nya ukai tak semina labi aja mayuh macham utai bukai ke bisi dia. Kenu ko. Nya nama taja pen nemu diri empu enda tulih ke utai nya laban ke enggai Alah meh. Kenu ko cherita, dia meh sida bela ka nguji magang. Bela nyelam sida iya sekali tu. Ukai siku dua, ukai siku-siku tu. Enda baka narit perau tadi. Nyelam ngagai lubuk nya. Nyadi nyelam sida iya anang ga ka naban ke labi ba lubuk nya. Datai dalam ai din semina rapas-rapas aja jari. Udah nya pansut baru dalam. Ni ari ke ngiga labi nya din deh. Nya. Kenu ko. Nyadi enda lama bekenya ga siko. Enda lama bekenya ga tak nadai siko sida iya ulih nyelam lelabi ke dalam ai nya. Nyo meh mirah. Leka mata sida iya. Kenu ko cherita enda meh sida iya tulih ke tebaik ke labi ke dalam ai nya. Nya pama ke utai ke dasuh apai tudah jelawai tu tadi. Nyadi merening sida ngagai orang laki ke kering tadi. Orang laki nya tandang ke buot agi narit. Insap iya nya. Kenu ko nya sirut kiamat insap iya nya tadi. Kesuah kia. Kenu ko enda ati beruman enggau sida nya iya. Nyadi maya sida ke merening orang laki ke kering nyandih ba batang tebelian nya tadi kenu ku cherita agi bala enda sirut insap sida iya. Nyadi tak enda engkebut enggau orang nyelam utai kai kin. Ninga baka nya tak chapuh sida ke nedai kenu ku cherita nyadi orang bela. Begau malik kin magang. Angka bisi orang udah tulih nya tak belanda sida kin meda orang ke chapuh kin neh. Nadai nadai tulih ke labi nya. Chapuh madah ke utai nya enda ulih ngai nyadi meh dalam nyuka apus meseput mata penyu mansau ke tu. Pia deh ko sida iya nya utai ke dek chapuh sida dia. Kenu ko cherita deh, nyelam utai ba lubok nya bangat tak enda entu ulih. Enda entu datai din deh. Nyadi nyau ke puas sida iya ke merening ngagai orang ke chapuh dedai din tadi. Dia sida iya malik ngagai orang ke nyandih ba batang tebelian ke nginsap tadi. Maya sida ke malik kia peda tak nadai agi dia orang nya tadi. Nyo meda nya tak nadai dia, dia sida lalu bejako, Apu. Orang laki ke ngering nya gamal ga sigat, tubuh ga kering, tak takut enggau orang nyelam lubok nya. Nyau rari iya. Au, kitai nyangka iya ke ulih ngereja utai nya tadi meda nya ngering nya. Neh, peda kita tenda bepadah ngerari kediri. Pia deh ko sida iya. Laban nyu nadai deh peda dia deh. Gidam nya tadi. Kenu ko cherita, nyadi orang nyu chapuh ke iya nya kelari. Bala orang bujang ke ba rumah nya tauka senang sigi orang ke raja berani ke bisi datai ke iya ke semak enggau nya meda orang laki ke kering nya lari nadai dep peda lari meh nya kenu ko sida iya gaga amat sida iya. Neh sigi udah enda ngempu jelawai nya entara kitai tu sapa bisi nasib pekit ke bukai legi meh nya. Nya meh. Ngempu jelawai nya. Pia deh ku sida iya. Engka tak bisi jalai tu legi. Pia deh ko nya. Nyadi ngarap kediri bisi jalai meh sida iya meda orang laki ke kering ke ulih ngepit perau kai tadi nyau nadai kumbai sida lari. Jam kitai pen madah ka aku nyau lari. Peninga au cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 31 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 32 dinga kitai baru enda aku besemaya laban iya ke diatu pedih enda ga nyelinting peluang deh tang dini enu bisi peluang dia aku ngenatai kediri ga merindang kita au. Nyadi utai ke dipinta aku munyi ku aku ngelama tu minta bala kita subscribe nya utai ke pinta aku minta tulung kita subscribe like and share cherita aku tu ngagai bala ke dikelala kita ngambi ke mayuh agi kitai duduk deruai rindu agi aku becherita merindang kita. Laban utai nya tau nyadika peransang aku ngenataika diri betunga enggau kita ba channel tu. Nyadi sekali tu leka ke ditu nyadi ngarap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.